Россияның кӱзі адалчатхан хазна синіндегі хысхы марафон пӱӱл ікі хати танығлығ пол парған. Аның ох ӱчӱн тынағ кӱннерінде кинетін соохтал килген полза даа, тиксі Хакасиядаң командалар Ағбанзар чыылыс килгеннер. Пу кӱннерде республика кінінің тынағ паркында аймах марығлар ирткеннер. Оларның пірсі катанкалығ хоккей полған. Мындағы ікі алғайда пір саңай сигіс команда меспектіг хоккейҷе устарын сынаннар. Тӧрт команда улуғларны, тӧрті кічіглерні. Чыылысхан чонны алғыстирға республиканың ӱлгӱлері, спорт министерствозы, Ағбан городтың устағы пастаа кил парған. Президенттің, мин ам пӱӱнгі кӱнде доверенное лицо Путиннің полчам. Аннаңар ӱрчем, пістің президент індіг спортивный кізі, індіг матлама кізі, аның хоостыра піс мында марафон асчабыс. Ол марафон спортха полысча, прайзыларың пілчезер, 10 чыл ирт парды, Сочиде хысхы олимпиада ирткені. Індіг матлама олимпиада хаҷан даа полбаан, прайзын, ниме, ӱлӱкӱннең алғыстапчам. Халғанҷы чылларда Хакасияда меспектіг хоккейнең кічіг футбол прай даа аймах городтарда чахсы тиліпче. Аның ох ӱчӱн кізі пілбес командалар кинетін не хазна синіндегі марығларны утып алчалар. Пу улуғ чидіглер тізең тиктең не сығыспинчаттырлар. Ағаа тимненіс, маңзы чох паза кӱннің сай иртчеттір. Піс Верх-Аскизтең килгебіс, Аскизский районнаң. А мында хоккей валенках иртчелер. Палалар аразында и улуғлар аразында. Пістің аалдаң палалар килген пір команда и улуғлар пір команда. А ол тігі чыл тоже полған. Ам уже как традиционный індіг итчелер, аны вроде. Аннаңар пу чыл тоже итчелер. Мындағ марығда піс ойнапчабыс. Пӱӱнгі марығда пастағызын пістің команда араласча. Тігі чыл киліспеен. Тігі чыл пасха марығларда араласхабыс. Идӧк «Локомотив» стадионда ойнабыс. Паза пістің команда удаа хоккей ойнапчабыс. Асхыс, Асхыс, Белояр, Бея. Катанкалығ хоккей ойниры ол Хакас чиріндегі чуртағҷыларның хысхыдағы хынған марығларына айлан парған. Че кӧбізі аал-аймах городтарда аны чылғайах пуста ойнапчалар. Ағбанда тізең харлығ айғада марығлазарға киліс парған. Иди ӱнетін тимнен килген командалар даа мында устарын толдыразынаң кӧзіт полбааннар. Оларға ойыннарын марығ тузында алыстырарға киліс парған. Андағ даа полза, кӱс-сыныс полған на меспекті халхаа кире сабызар ӱчӱн парған. Мында олғаннар аразында иң сыдамах Шырадағы «Олимп-1» команда пол парған. Олар чиңістіг орынға читіп алғаннар. Улуғлар аразында Чоғархы Асхыстағы ӱме пірдеезін алынзар позытпаан. Олар пӧзік устығ спортсменнерні пеер ағыл килгеннер. Ағбанда ирткен катанкалығ хоккейҷе республика мариинаңар тиксі чоохтаза, пӱӱл мында 160 спортсмен араласхан. Олох синҷе пос командалар ӱчӱн ағырчатхан чон чыылыс парған. Республика кінінде пу спорт кӧрімінҷе прай даа кічіг районнарда турнирлер иртчетселер, Хакасиядағы ырах аалларға анзы чапсых паза уғаа чағын марығ полча. Че оларның городтағыларның хыринда тӧбін пазынмас хылыхтары пар. Аның ох ӱчӱн Россияның кӱзі хысхы марафоны уғаа хынығ азылған тізе, пірдее саба полбас. Паза пу тустаң сығара хысхыдағы пасха даа спорт кӧрімнерінҷе кӱрезіглер пасталыбызарлар. Альберт Кулумаев, Антон Новожилов, хабарларға.